Mbuo zuqc biou ndipc deix, maiv biou ndipc se dangh mbuo nyanc mv benx. Dapv bieqc la'kuqv mingh. Zorqv ga'naaiv mbuoqc zengv. Mbuoqc zengv dangh naaiv mbiauz se ninh zuqc siepv hnangv. Dangh ziepc buon. Mbuo mienh muoz oc, ih muonz yie mbuo zoux yietc nyungc kuv lai, zoux naaiv nyungc lai se mbiauz dorh mingh dangc wuov domh nzox mbuo, mbuo kaaix, mbuo kaaix caux yie mbuo mingh zoux naaiv nyungc lai oc. Naaiv hitv yie mbuo mingh baeqv wuov normh ziuh normh daaih yie mbuo biou zengv mbiauz, yie mbuo dorh mingh gu'nyuoz nzox domh nzox kotv yie mbuo mbuoqc, mbuoqc daaih se ninh se la'sic kuh. Yie mbuo zungv zoux camv aqv, mbuo duqv mbuo nzuqc daic mbuo zoux maiv zoux maiv hiuv duqv oc. Hitv mbuo taaix nzuqc daic mbuo caux yie mbuo mangc oc. Diuh duqv nyei. Naaic norm hnangv naaiv. O, nongx guangv aqv. O, naaiv nongx guangv aqv. Mbuo zoux bun jiex kuaaiv se duqv biou hnangv. Maiv faix oc. Maaih kuaaiv mbuo naaic. Mv se normh jiu yie mbuo zuangx daaih. O, kuaaiv zungv nzuonx nyei oc. Nzuonx kuaaiv gaax. Mbuo dorh mbuo mingh se mbuo zuqc horm daaih, horm daaih mienh cingx daaih wuonv, horm daaih mbuo biou zengv wuov mbiauz. Zoux daaih se kuv kuv nyei. Naaiv, hnangv mbuo oix zoux nyungc lai se, da'yietv mbuo oix zuqc maaih mbiauz oc, maaih dauh mbiauz. Naaiv hnyangx jangx aqv. Da'nyeic mbuo oix zuqc maaih mv deix, deix se ga'naaiv ndaang oc. Ga'naaiv ndaang yietc nyungc caux zengv cong, caux zengv naaiv saac. Mv deix ga'naaiv, mbuo mienh waac naaiv yie lorz mv buatc heuc naaiv saac naaiv. Deix se mbuo an zengv ndaang ndaang nyei, aengx caux zengv wuov maqv kaenx, dangh maqv kaenx naaic se zungv wuov ganh ba'ei ninh mbuo heuc hnangv, mbuo mienh waac yie zungv lorz mv buatc heuc. Caux zengv hmei nzaauv hlaax yietc kaaix an nzengc se mbuo daaih an zengv naaiv. Dangh se dorh mingh biou zengv ndau wuov, jiex biou normh oc, ndau wuov jiex biou normh ndau wuov, ndau wuov diuh wuov. Dangh hitv se mbuo dauh mbiauz se mbuo zoux, mbuo zoux yietc dauh mbuo hnangv deix gaav daaih bun ninh bieqc nzaauv. Cingx fatv daaih mv. Naaiv mbuo hnangv deix, ih muonz naaiv yie ndaauc nzienx. Maiv duqv mbuo, mbuo muoz-doic nyei dorngx zoux daaih se mv zoux oc, gorngv yie oix kangv nyanc nyei naaiv. Dauh mbiauz se mbuo hnangv deix se dangh mbuo zorqv nzaauv daaih zoux cuotv ninh cingx daaih bieqc oc. Naaiv gu'nyuoz naaiv zungv zoux nzengc aqv. An zengv naaiv, aengx caux mv deix, mv deix se ga'naaiv ndaang. Yie kaaix oc. Cong caux ga'naaiv ndaang gorngv zunv se meih nyungc. Mbuo mborqv daaih an zengv. Kaaix dorh bieqc nor duqv bun mingh. An zengv aqv dangh maaih maanc aengx zoux nqa'haav. Kuv zorpc duqv mbiauz aqv. An zengv mbiauz aqv. Naaiv se aengx caux deix. Deix se mbuo Duqv aengx zoux daaih. Dangh mbuo an zengv ga'nyiec haic, aengx an zengv ndau wuov gu'nyuoz ga'sie haic. Deix se mbuo deix gaatv daaih. Duqv nzunc, mv deix se ga'naaiv ndaang. Mbuo zoux daaih an zengv. Se mingh zorqv wuov nzauv oc. Naaiv deix se nzauv. Nzauv mbuo an se. Aengx caux mv deix, deix se ga'naaiv ndaang, maaih mv deix mbiaauc cingx daaih ndaang. Deix se nyungc? Deix se ganh ba'ei ninh mbuo heuc maqv kaenx. Camv-buonc se naaiv ganh ba'ei ninh mbuo nongc. Dorh daaih zoux daaih se nzaatv nzaatv se an zengv, bangc zengv ndau wuov sipv biouv normh. Gan zengv naaiv se aengx maaih deix faan jiu nor se aengx gauh faqv kuv deix. Gorngv ih muonz mbuo, yie mbuo mv an aqv. Maaih deix naaiv mbuo zorqv bieqc daaih gu'nyuoz oc. Zorqv bieqc daaih gu'nyuoz se bun ninh kuv, ninh ndaang. Duqv aqv, hnangv se mbuo an zengv bun ninh hnangv nor deix i biaa buon 10 buon zong bun ninh nzauv, ninh yuqc bieqc gu'nyuoz mingh. Dapc bieqc gu'nyuoz. Ninh dapc bieqc gu'nyuoz mingh. Hitv se nyei hlorm mv kuaaiv normh oc. Hlorm bun ninh nyaux nyaux nor ninh cingx daaih wuonv. Mv deix se ziux biouv normh, normh se mv nangc faauv. Duqv i kuaaiv daaih, se normh nzengc. Mbuo an se ndau. Hitv se duqv 10 buon zong. Mbuo zorqv naaiv mbiaauc oc. Mbuo hnangv deix ngunc se. Zorqv deix ga'naaiv daaih zorpc jienv maaih wuov. Naaiv yie mangc gaax se ninh se horpc mv horpc. Naaiv lorqc, mbuo an zengv se mbuo ngunc zengv oc. Ngunc zengv yaac yaauc nyei. Mbiauh, mbiauh mbuoh. Zorqv mv maaih hlipv-fin oc. Naaiv oc, mbuo se baan douz daaih. Naaiv mbuo ziouc mangc maiv nangc zien deix oc. Dongh naaiv bieqc an zouv oc. Naaiv mbuo zuqc biou ndipc deix, maiv biou ndipc se dangh mbuo nyanc mv benx. Dapv bieqc daaih kuh nyei. Zorqv ga'naaiv mbuoqc zengv. Mbuoqc zengv dangh naaiv mbiauz se ninh zuqc siepv hnangv. Dangh ziepc buon. Naaiv yie mbuo se a'kangv zoux nyei. Duqv nzunc aqv. Se dangh, zuov dangh 10 buon, 15 buon zong se ninh se zuqc aqv oc, mbuo mienh muoz. Se yiem zuov naaiv oc. Duqv oc, dangh zuqc nor yie aengx ziux daaih bun mbuo kaaix muoz-doic mbuo mangc. Mbuo caux yie mbuo mangc se mangc gaax se ninh se fungc nor kuv oc. Duqv hnangv se. Mangc gaax zuqc aqv fai gaengh. Daaih ndau. Nongc naaiv gorngv nzueic. Zuqc bei. Duqv nyic faah ziepc buon aqv. Mangc gaax, benx haaix nyungc mv benx. Naaiv yie mbuo zungv a'lotc zoux nyei, faaux daaih se zungv benx nyanc hnangv. O, kuv gorx. Se zorqv taux. Meih gorngv kuv fai mv kuv? Kuv, ndaang gorx daaih naaiv. O, ndaang gorx. Duqv, mangc daaih zuqc faah. O, ndaang gorx. Yie kaax. Kuv gorx. Yaac ndaang, yaac kuv. Lorqc, yie guinh diqv dien daaih bun mbuo mangc. Naaiv maiv gaengh nyanc, kuv haic ndaang aqv orqc. Meih haic ndaang niaa. Duqv hnangv naaiv za'gengh hieh, zorqv an zuqc ndau bienh oc. Kuv guaax. Duqv, dorh duqv nzuonx nyanc aqv. Ndaang guaax. Dorh duqv nzuonx aqv. Mangc gaax. Naaiv oc, kuv gorngv mienh muoz. Maaih deix la'buov nqongc. Guaax tauv naaiv ih muonz yie mbuo nyanc hnangv oc. Seix kaax kuv nyei. Seix kaax. Seix kaax ndangv nyei. Zeiz maah. Mangc duqv kuv gorx. Kuv ndaang guaax. Meih haiz fai nor kuv nyei? Ndaang guaax daaih. Ndaang. Jiex nyungc ga'naaiv ndaang zorpc dengv ndaang. Nzauv yaac gaux. Nzauv gaux, nzauv fai horpc aqv? Nzauv horpc maah. Ndaang zungv horpc. Kuv daaih. Duqv oc, hnangv yie mienh muoz-doic zungv zoux hnangv yie mbuo nor nyanc oc. Se kaax ninh nyei eix leiz nor deix kuv kuv. Naaiv yie mbuo se a'loqc zoux hnangv nor deix kuv haic nyei oc muoz-doic. Duqv yie mbuo hnangv nor deix yie mbuo nyanc aqv. Cingx taux yie mbuo haiz caux yie mbuo nyanc oc. Mbaix haaix dauh mienh muoz mbuo buatc nyei nor mbuo like, share bun caux mienh muoz deix mangc. Laengz zingh.